Pom txiv yawg da dej, txiv yawg tsis hnav xav li, qau tsa nqug paum taws taws thiab thab txiv yawg aim mas qau loj tiag tiag. Kuv txawm tias, Ua txiv, es cas koj da dej no koj tsis muaj xav li los cas koj hnav niag ris loj tag npaum koj da dej na? No ces thaum no peb txiv yawg txawm hais rau kuv hais tias, No me nyab no koj niam twb tsis yuav xav li rau kuv hnav li, kuv cov niag xav li ntuag tag es kuv thab niam muaj xav li hnav, es kuv thiaj li no hnav lub niag ris loj loj li no da xwb. No ces txiv yawg hais lus li ntawd rau kuv los txiv yawg yeej txhuam pob tais tas zog. Kev txhuam mas muab xab npum txhuam mas cov niag xab npum nplua nplua thiab ces xa kua txij txij txej txej xwb na. Ces kuv ntxhua khaub ncaws ces kuv mloog tsis taus li lauj, kuv mloog cas phwj nrov npig npig npag npag xwb. Ua cas kuv ntsia ces txiv yawg hnav niag ris loj loj thiab ces phwj cev tes txhuam tas zaj tas zog ces rab qau ces tsa hlo tsa hlo. No txiv yawg ua niag duav ris loj loj ces kuv ntsia ces rab qau yeej tawm kiag tawm kiag ib yam niag tuaj saum no na yom. Ces xyov yog txiv yawg xav thab yus thiab los ua cas txiv yawg txhob txwm muaj rab niag qau ua tib rab mas tawv tawv es no tawm kiag ib yam ib yam niag taub hau qau tuaj rau saum lub niag duav ris no. Ces yus los yus niag txiv tsis nyob ntev thiab ces yus paum tawv thiab ces yus ntsia txiv yawg rab niag qau tawm ib yam ib yam xwb. Ces yus cia li kua paum si lawm thiab ces kuv txawm tias, Ub txiv no, koj da dej puas tau tas, yog tas no koj mus kuv yuav ho yuav da. No los txiv yawg hais rau kuv tias, Ob nyab, koj yuav da ces koj da koj xwb mas es nyias da nyias xwb, kuv li kuv da tsis tau tag kuv txawm txhuam xab npum. No ces thaum no txiv yawg wb nyob rau hauv lub niag hoob nab hauv chav dej thiab no, ces txiv yawg cia li muab niag qhov rooj kaw kiag rau. Kaw kiag ces kuv hais rau txiv tias, Ub txiv, cas koj lam muab qhov rooj kaw li koj? No ces txiv yawg hais tias, Nyab, koj los hnav daim niag tiab es luv luv li koj rau kuv rab qau no tawm dhau lawm. No ces thaum no txiv yawg muab kuv luag zog coj pem khawm kiag rau ruaj rau txiv yawg xub ntiag. Ces txiv yawg khawm kuv pob tw puab rau uas txiv yawg xub ntiag xwb na yom. Ces kuv mloog kiag cas txiv yawg rab qau ces xa lub qawv rau kuv me kwj tw thiab kuv tej me pob tw xwb. Ces kuv txawm xav tias, Ub, puas tas kuv twb pom no txiv txhuam txiv rab qau es loj loj tas zog, es txiv laus no es lam laus xwb los khoom tseem zoo nkauj kawg li. Es kav liam seb, cia seb txiv ho yuav cas no ces kuv txawm tias, Ub txiv, txhob li koj tsam pliag ces no niam los ho pom. No los txiv hais tias, Tsis ntshai li me nyab, kav tsij tsuag tsuag xwb. Tawv tag npaum no koj tseem tos leej twg cas na, tseem tos txog thaum twg na? No ces txiv yawg muab txiv yawg niag duav ris txoj niag uas no hlua khi khi ris ntawm no yom daws kiag xoob zog. Ces txiv yawg ris hle hlo rau puag hauv qab hauv caug ces thaum no txiv yawg muab kuv tiab yawm kiag tom pob tw tuaj. Ces txiv yawg rho hlo txiv yawg rab qau mas tawv tsis tawv tshiav zog ntawm uas kuv tus me kwj qhov quav nkag nplho rau kuv lub qhov paum na. Ces kuv ntsaj kiag ib suab, Ob, txiv, ua cas koj es ua li no rau kuv na, koj es saib tsis taus kuv yog nyab los ua cas? No ces txiv yawg yeej tsis hais lus ces txiv yawg tom hniav qib qib qeb qe nqij nqij nkawj nkawj lawm xwb no. Thaum no txiv yawg siv zog tsij txiv yawg rab qau rau kuv paum. Ces txiv yawg twb muab kuv no khawm kiag duav nqias ces thaum no kuv yeej ua tug niag khoom tsawv kuv tuav rawv txiv yawg ob sab tes kuv dawj na yom. Kuv dawj kuv tias, Ub txiv, tsum txhob li koj tsam muaj neeg pom thiab no, koj li koj ces cuag koj saib tsis taus kuv thiab. No los txiv yawg tsis teb tsis hais lus li ces txiv yawg tas zog muab kuv xoom ces txiv yawg tsis pub txiv yawg rab qau tawm li thiab na. Txiv yawg muab kuv xoom xa nplig nplig nploj nploj txij txij txej txej xwb thaum no ces kuv mloog ces txiv yawg rab qau loj tas zog. Rab niag qau loj loj ces muab kuv txiag ces o, cas zoo nyob tshaj li uas kuv tus txiv txiag kuv lawm thiab. No txiv lawv, lawv yog hom txiv neej qau loj loj es ntshe no lawv thiaj muaj me nyuam tuab tuab thiab na yom. Ho kuv niag txiv wb ces kuv tus txiv rab qau me es txiag yus twb tsis txog qhov uas chaw zoo nyob thiab qhov chaw zoo khaus. Ces kuv niag txiv wb thab niam muaj me nyuam wb sib yuav tau peb lub xyoos tiam sis wb tsis muaj me nyuam li na. Sib yuav tau peb lub xyoos los thab niam muaj me nyuam li ces thaum no txiv yawg thiaj hais rau kuv tias, no tsis paub tias tub nej ua kev niam txiv ua li cas tsis muaj me nyuam kiag li. No koj txiv no mas yuav kiag koj niam los tau kiag hnub ntawd hmo ntawd ces nruab kiag muaj kiag xwb na. Mas koj txiv lawv tej no mas yog khoom theb khoom muaj muaj zog ntag. Ho tub lawv tej niag ces ntshe yog cov niag khoom cuav lawm xwb es yuav nej thiaj tsis muaj me nyuam kiag me nyab. No ces thaum no txiv yawg ua kaus hniav qiv qiv qev qev ces muab kuv tswm ces xa txij txij txej txej ces kuv ces suab ntsaj ces no xav tawm plaws xwb na. Xav kuv suab ntsa tawm plaws ho txiv yawg ces hlo li hlo ho txiv yawg muab kuv xoom ces tau pob tw tuaj ces xav pob tw mas kuv pob tw mas kub luag, kuv hnov txiv yawg noob qes ces nplawm kuv tej me kav ceg ces xav nplij nplij nploj nploj xwb thiab. Ces kuv mloog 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 ces txiv yawg muab kuv txiag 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 ces o, zoo nyob kawg li, txiv yawg qau loj loj. Txiv yawg rab loj loj muab yus txiag no, yus zoo zoo nyob ces kuv txawm mloog. Kuv zoo mloog ces kuv mloog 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 ua cas xyov yog txiv yawg txiag kuv tag thaum twg kuv twb tsis nco qab. Ces kuv txawm hais rau txiv tias, Txiv, koj mas siv zog dhau li os, koj paub tias koj muab kuv aim no kuv paum mob tag li. Txiv yawg hais tias, O, peb txiv neej ces thaum peb siv tas zog lawm ces yuav tsum zoo nyob xwb me nyab. Es ua cas tub nej no yuav tsis muaj me nyuam li? Yog tsis muaj ces cia kuv sim txiag seb koj puas muaj ib nyuag tug coj los no tuav nej lub neej seb. No ces txiv yawg muab kuv txiag tas tes niag no hauv chav dej ces txiv yawg txawm rub hlo txiv yawg lub niag ris rau. Ces txiv yawg ntxuav zog txiv yawg rab qau tsuag tsuag ces txiv yawg txawm tawm los lawm. Ces txiv yawg luag ntxhi rau kuv xwb ces kuv txawm no rov qab ntxhua kuv cov niag khaub ncaws los kuv mam li da dej ces o, thaum yus da dej mas yus cev kiag tes xuas rau yus pob tais yus lub paum na, mas txiv yawg kua ntau ntau, txiv yawg muab yus sib sib zog txiag mas xav txiv yawg kua phev ces ntub yus me plaub paum tag, ho no kua ces si lawm rau yus tej kav ceg xwb no. Ces zoo zoo nyob ces thaum no yus xav tias ua cas yuav zoo nyob ua luaj li. Ces dhau ntawd los ces txiv yawg wb nyob hauv tsev kuv tus txiv tsis nyob thiab kuv niam pog lawv tsis nyob thaum twg ces kuv txiv yawg tab los nrog kuv pw hauv kuv txaj. Ces txiv yawg wb tab sib aim no, wb sib aim thiab wb txawm nyob ua ke, wb sib txiag ces thaum no kuv muaj muaj siab rau kuv txiv yawg. Ces kuv txiv yawg rab qau ces txiag yus thaum twg los yeej zoo nyob tag nrho xwb na. Ces mus txoj kev twg los yus txawm cia li xav kom muaj yus txiv yawg nrog yus ua ke na yom. Thiab yus txawm nco yus niag txiv yawg no rau qhov tias hais lus los zoo, ho txawj txawj hlub niam pog lawv ib sim neej yeej tsis cem lawv li thiab mas yus nyiam nyiam tas zog no. No thiab aim yus mas txawj txawj muab yus aim muab no nws rab me qau coj mus nrws rau yus lub me qhov paum mas rau yus raug yus qhov me chaw zoo nyob qhov chaw zoo khaum. Ces yus xav tias o, cas sim neej no yus tus txiv ho tsis zoo li txiv yawg lawv es ho tsis thooj li lawv. Es txiv yawg lawv no es cas lawv twb yug tau lawv tej tub ho tsis yog lawv. Mas yus ntshaw ntshaw kom yus tus txiv coj thiab zoo li txiv yawg lawv na yom. Ces kuv txawm no nrog txiv yawg wb sib aim thiab sib txiag los twb yuav luag tau muaj ib lub xyoos. Ces wb sib sib aim los ib coj zoo li qub es zoo li wb tsis tau sib aim kiag xwb na yom. Tab sis mas kuv niam txiv thiab niam pog lawv thab niam paub li. Kuv twb tej thaum ces noj hmo tag ces txiv yawg twb mus sib aim rau tej qab tsib taug ib nyuag teg tag. Ces wb mam li los pw los kuv niag txiv thab niam paub, kuv niag txiv ces tej hmo ces nws twb tsis niam xuas yus na yom. Tej hmo ces nws twb tsis txiag yus li, tej hmo ces no nws twb tsis aim yus li. Ces txawm yus nrog txiv yawg mus sib aim thiab mus sib txiag nraum zoov tag los los nws thab paub li no. Yus twb mus txiag xa paum nkos ntsuav yus mam los pw los nws thab niam xuas yus paum ces nws thab paub tias yus paum nkos nkos thiab yus twb mus sib aim tag. Ces ua rau yus kuj siab loj thiab ces thaum no yus tseem nrog txiv yawg sib aim thiab sib txiag nyiag ntshis li ntawd xwb los tau ib nyuag ntu tom qab. Ces ua cas kuv txawm muaj me nyuam tiag na. Thaum no ces kuv cia li muaj kiag me nyuam ces kuv niag txiv zoo siab. Ces kuv niag txiv yeej qhuas yog hais tias yog kuv niag txiv niag xwb thiab no. Kuv niag txiv yeej xav tias ntshe yog uas kuv niag txiv niag me nyuam xwb thiab no ces no kuv niag txiv yeej tsis paub txog hais tias tus me nyuam no ntshe yog txiv yawg tus xwb. Rau qhov tias txiv yawg txiag yus mas txiv yawg muaj muaj zog ne yom, ntshe txiv yawg me kab me nyuam muaj muaj zog ces txiag yus ces yus thiaj muaj tau me nyuam xwb. Ces thaum no kuv plab niag me nyuam no txawm loj zus loj zuj zus ces tau muaj tsib rau lub hlis ces kuv plab me nyuam loj lawm lauj. Ces thaum no kuv txiv yawg, kuv hais rau kuv txiv yawg hais tias, Ub, txiv yawg, kav liam koj txhob aim kuv lawm rau qhov tias kuv plab me nyuam loj loj es koj aim kuv no mob mob kuv plab li. Mob mob kuv plab thiab no zoo nkaus li tsis tshua zoo sib aim lawm es koj txhob aim kuv lawm es kav liam. Ces thaum twg yog kuv ho los daws cev tag es no koj tus tub thiab niam nkawd tsis paub no ces wb mam rau Aim dua los yeej tau. Ces thaum no ces kuv thiaj li tsis pub txiv yawg Aim kuv paum lawm os. Ces kuv thiaj li tau ib nyuag ntu tom qab ces kuv txawm uas yug kuv tus me nyuam no tag ces kuv kuj yug tau ib tug me ntxhais ntxim hlub. Ces thaum no mas kuv txiv yawg paub tias tus me nyuam no tsis yog uas kuv tus txiv tus, yog kuv txiv yawg tus mas kuv txiv yawg hlub tiag tiag li lauj. Hlub kuv tus me nyuam ces hlub tshaj plaws. Mus txoj kev twg los txiv yawg yeej kom cia rau txiv yawg zov thiab txiv yawg yeej nrhiav qab qab rau noj, txiv yawg yuav zoo zoo rau hnav. Ho txiv yawg hlub npaum nkaus li yog txiv yawg tus, txiv yawg yug tiag tiag ntawm txiv yawg lub plab los rau qhov tias yog txiv yawg tus thiab na yom. Ces kuv niag txiv los thab niam paub ces kuv niag txiv cas zoo zoo siab tias yus niam thiab yus txiv mas hlub hlub yus tej me nyuam xwb. Tiam sis qhov tseeb tseeb ces niag me nyuam no twb yog uas txiv yawg wb tus xwb, txiv yawg thiaj hlub hlub tas zaj tas zog no. Dhau kiag ntawd los ces tom qab no ces kuv tus me nyuam no twb muaj li ib lub xyoos. Ces kuv niag txiv wb no tseem nrog kuv niam pog lawv nyob xwb thiab os thaum no. Ces wb muaj ib tug kwv ces txawm yuav poj niam los thiab, ces txawm yuav kiag poj niam los txog tau muaj peb plaub lub hlis tom qab, ces kuv niam pog lawv txawm tias, no nyias muaj nyias neej lawm ces kom wb tawm tsev wb mus nyob wb. Ces ua cas xyoo niag ntawd ces wb txawm mus ua tsev rau wb nyob, ces kuv txiv yawg hais rau uas kuv niam pog hais tias cia ob tug yau tawm ces wb txhob tawm, es wb ob tug hlob ces wb twb nyob haum nkaus lawm ces cia wb nyob no ces kuv niag txiv tsis kam thiab os, kuv niag txiv tias tsis ua cas no, wb mus nyob wb los yeej cuag li nrog neb nyob, yog neb nrog nkawd nyob tsis tau los nrog wb nyob los yeej tau ib yam niam thiab txiv no. Ces thaum no wb thiaj li tawm tsev no, wb tawm kiag tsev ces cas wb muaj tus me nyuam no tag ces wb cia tsis muaj me nyuam ntxiv li lawm. Ces thaum no kuv ntshaw ib tug tub no yom, kuv ntshaw ib tug tub tas zaj tas zog ces kuv hais rau kuv tus txiv tias kom wb mus fiv lawv es lawv kho thiab kom wb muaj ib tug tub es los tuav wb lub neej, rau qhov tias tus no yog tus me ntxhais xwb, tsam lwm hnub ces nws mus muaj neej lawm thaum no tsis muaj twg nrog wb nyob rau yav laus no. Ces wb txawm pem fiv ib tug niag uas txiv hlob ces txawj txawj muab tshuaj na. Txawj txawj muab tshuaj ces niag txiv hlob no hais rau kuv tias ua cas wb sib yuav los ntev ntev wb twb tsis muaj me nyuam es wb ho muaj es tsam no wb ho rov qab tsis muaj no. Ces kuv txawm tias xyov twb tsis paub li no thiab na, twb tsis paub li ces nws txawm muab tshuaj rau wb na yom. Muab tshuaj rau wb los wb pheej tsis muaj me nyuam kiag li ces muaj ib hnub niag kuv mus nram teb, ces kuv txog nram teb ua cas kuv txiv yawg ho lawv kuv qab tuaj ces kuv txiv hais rau kuv tias, me nyab, puas yog hais tias neb rov qab xav tau me nyuam ntxiv es tub muaj tsis tau me nyuam rau koj es cia kuv rov qab muab ib tug tub rau koj no. Ces txiv yawg paub tias wb mus fiv tshuaj tub lawm na yom, txiv yawg paub tias wb mus fiv tshuaj tub ces no txiv yawg wb thiaj rov qab sib aim sib txiag dua ces hnub niag ntawd ces thawj teg txiv yawg wb sib aim nram teb. Ces wb mus sib aim nram teb nram uas kuv niag txiv wb lub tsev teb ces wb xov zoo zoo ua txaj pw ua chaw pw tib si na. Ces txiv yawg wb mus sib txiag saum uas wb lub niag tsev teb ces txiv yawg muab kuv sib zog xaum sib sib zog txiag ces xa txaj ces nrov qis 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 ho tab txaj ces dam ib nkij nkuaj nkuaj xwb na yom. Ces o, thaum no yus los yeej muaj siab rau txiv yawg heev thiab yus xav tau me nyuam thiab ces yus tab meeg nrog txiv yawg sib aim sib txiag no. Rau qhov tias yav tag los yus yeej sib aim sib txiag los tau ib lub xyoos yus muaj kiag me nyuam thiab ces yus ntshaw me nyuam thiab. Ces txiv yawg wb sib aim sib txiag, ces wb nyiag ntshis mus sib aim sib txiag rau nram tej teb tej kev li no. Ho thaum twg kuv tus txiv tsis nyob ces txiv yawg tuaj kiag hauv tsev ces txiv yawg wb nce chaw pw hlo, txiv yawg muab kuv aim thiab muab kuv txiag. Ces los tau muaj peb plaub lub hlis tom qab kiag xwb ces kuv rov qab muaj kiag ib tug me nyuam ntxiv no. Rov qab muaj kiag ces kuv tus txiv zoo siab tias yog kuv tus txiv tus no na yom. Tab sis yus mas yus yeej paub tias tsis yog no, yus yeej paub tias yog uas txiv yawg niag xwb. Rau qhov tias yus nrog yus tus txiv pw los ntev yus yeej paub hais tias yus tus txiv rab me qau rab me noov ntawd twb tsis muaj zog muab yus aim li. Muab yus aim ces tsuas hnov tej me tawv ces lub lub dog dig xwb, ho rab qau ces muag me xwb na yom. Ho yus txiv yawg txiag yus mas rab qau loj loj es xa lub qawv npaum nkaus xov pas tshum rau yus lub me paum xwb na. Ces xa nrov rhib rhib rhe rhe ntxi ntxe ntxe ho kua ces nplij nploj xwb, thaum no yus thiaj paub tias muaj zog es thiaj muaj me nyuam no. Ces txiv yawg mus txiag muab yus qoj muab yus nyo rab me qau nrws rau yus lub me qhov paum mas zoo nyob. Ces kuv txawm rau txiv yawg tias, Txiv, koj mas thiaj yog txiv neej yawg tiag tiag li, es txiag yus es thiaj zoo nyob thiaj yog txiv neej yawg pob. No ces txiv yawg wb rov qab sib txiag ces muaj kiag tus me nyuam no, ces wb sib txiag sib txiag los txog thaum tus me nyuam qab muaj tsib rau hlis hauv plab, plab loj loj na. Ces txiv yawg rov qab tsis tuaj aim kuv lawm. Ces tau ib lub xyoos ntawd ces kuv yug kiag tau kuv tus me nyuam tom qab no ces yog kiag tus tub lawm ntag. Yog kiag ib tug tub, thaum no ces kuv zoo siab tshaj plaws thiab kuv tus txiv zoo siab. Ces kuv txiv yawg los hlub hlub wb, hlub hlub cov me nyuam na yom, rau qhov tias txiv yawg paub tias cov me nyuam no yog uas txiv yawg cov xwb. Ces txiv yawg hlub hlub yus kawg li no, muaj dab tsi los txiv yawg yeej nqa kiag nqa kiag rau yus. Ho yus los nyob nruab hlis mas niam pog thiab txiv yawg, txiv yawg yeej tab kom niam pog ntes qaib tuaj tua yus noj xwb na yom. Rau qhov tias txiv yawg yeej paub tias me nyuam ntawd yog txiv yawg niag xwb no na. Ces txiv yawg hlub hlub kuv ces thaum uas wb muaj kiag ob tug me nyuam no xwb, ces wb muaj kiag ob tug me nyuam tag kuv txiv yawg txawm muaj mob. Txawm muaj muaj mob ces pem kho txog qhov twg los lawv tias ntshe yog mob qog lawm, mob qog neej ntshav lawm. No ces kuv txiv yawg txawm no laus zuj zus ces kuv txiv yawg txawm aim tsis tau kuv txiv ces kuv cia li muaj kiag ob tug me nyuam no xwb. Ces dhau kiag ntawd los ces kuv cia tsis muaj ib tug me nyuam ntxiv li lawm os. Rau qhov tias kuv txiv yawg nrog tsis tau kuv sib aim na yom, ces kuv tus txiv muaj tsis tau me nyuam no ces kuv thiaj li muaj ob tug me nyuam no xwb. Ces kuv ob tug me nyuam no loj los ces kuv thiaj li tsuas muaj kuv ob tug me nyuam no xwb tsis muaj ntxiv li lawm. Yog li thiaj lam ua neej dai kuv ob tug me nyuam no los txog tas li no. Yog li zoo siab ua tsaug ib tsoom phooj ywg uas nej tseem los nrog kuv mloog ua ke thiab.